Ai käŋ ke them ka ba lɛ̈k week, ku kɔ̈k aba ke jäl yök në wërëŋ cï thany yic. Ku wërëŋ allow for public consumption ë laar Facebook, so bï ŋɛk alɔ ku kueer, ku jɔl këdu yök, ku yen ke të cï Bor ë luɔi thïn. Na ye kë kɔɔr kë bï bɛ waar, ka bɛ nyuc rundɛ, ke ya ku nɔm ë cït, ku ben kë bɛ waar, ku wɔ wedhia, ë lazim buk kënë buk looi wëya. Kë tueŋ cï Bor lueel në löŋ number 1. Acï lueel ka ye ke cɔl association, acuk ke cä kääc. Association, aluel Bor ka cuk ke cä kääc, ku na nɔŋ bï ya looi, ke ka cï löŋ local government act lueel, na nɔŋ union, anɔŋ association, anɔŋ munadhama, ka bï ya coordinated by the office of the commissioner, according to article, according to section 52I of the Local Government Act 2009. Cï Local Government Act lueel na në ka association ëbɛ̈n, abï ya tɔ̈, ku yï ke coordinated by the commissioner. Kënë aca gam, abï ya bɛ̈n nɔŋ aku ka ba ke ya coordinate, ba cï raan der bɛ la bï, ke kën teek nɔŋ commissioner. Acï Bor acï pass. Acï Bor lueel, na adë ke yen intellectual röt lɔ mar, ye kɔ̈k ke Facebook, ayï kɔ̈k ke ŋa röt lɔ mar ka ben ke baai kɛ̈k yic, kɔc ka ke ya dɔm ku mac keek. Acï Bor lueel, namba 3, ana adë ke yen raan kuru, ku kɛ̈ŋ nɔm, ku nɔŋ këdun nɛ̈ yïn en ka cï puk. So, acï Bor tääu kënë. Na cï kaŋ nɔm, ku nɔŋ këdun nɛ̈ yïn, yïn nɛ̈ kuac puk. Cï raan bï thiëëc ke ben ye puk, bï raan kuru kënë. So, na nɔŋ raan kuru tɔ̈, ke cak nyic, na le raan le yök ku nɛ̈k këde, acï raan puk këde. Aluel ku na cie ye dɔm, ku nɔŋ të cï wei piɔ̈ɔ̈th riit aca dɔm, ka bï mac run ke 9 ë thiëc, ke cï bï bei. Raan cï dɔm ëkënë. So kë bï ya nyuɔɔth, ee na në muk ca tuur, ku jɔl kor bï keu, ku nɛ̈k ke ke ca tuur de tɔ̈ ye cin, ke yen acï puk, because ë kuru, yen ke kë kuru nyuɔɔth ëkënë. So na lui yïn ajam muk, ku nɔŋ ca tuur den bï bei, ku muk dak tuur, ku nɛ̈k ke, ku ca tuur ë yïn ëdën, acï puk. Ee yen ëbɛ̈n, ee weapon. Ee yen ëbɛ̈n, ee bïth. Ya tuur. Ee tɔ̈ kedhie, ee bïth. Acï Bor lueel, kɔc ë yuïr, kɔc ë yuïr kɛ̈ɛ̈k, ku cï raan cï ya yök, ku dɔm en ke raan kï yuïr, ke raan abï ya mac ë pɛ̈i ke dhetem ë thiëc. Ku acï waak wëu. Aluel Bor kuɔn tɔ̈ an tɔ̈ ke ke thïn kedhie, ayak ala thök roor, ku kɔc aa thök roor, ke ka bï ke dhil bɛ̈i ciëën në akuma në riɛl. Acï Bor lueel, araan miau thaal, ku raan ye dei, ku cï keek dɔm, ke keek ke kɔckë, abï ke ya kuum, bï jënëi ke dhïc, ku ka bï ke ya mac pɛ̈i ke dhetem, ke cï ke waar ke thiëc. Ku cï Bor lueel, raan ɣɔ̈k kual, ku cï yen dɔm, ke kual woŋ. Ke ka bï woŋ aa puc cök ɣɔ̈k ke dhetem, ku ka bï ya mac pɛ̈i ke 3, ke cï waar thiëc. Ke kakë, aa ye ka diäär, ke ka cï Bor ke thany, ke kaar ba ke lɛ̈k week, ba ke maar, na ba rɔt duɔ̈n ë cï man köölë, acan bï raan ke jäl aa looi ke cï piŋ, because acï kɔɔr bï ke kuɛl, bï lɔ ku looi, ku keek ke ka cï ke looi kë, aa gɔl röt, min wäär akööl pɛɛi keek, yen ka gɔl ke röt. So na yök raandu näk ke köölë, ke raan kuru ke näk këdu, because aa rɔt gɔl wäär akööl, cïn të bï rɔt tïŋ, wec alec.